Их забіў, наших братоў, сыноў. Мёртвыя патрабуюць ад нас справядлівасці. Над іхнімі трупамі я абяцаю. Чалавек, які прынёс смерць у нашыя дамы, прынёс на болі пакуты. Мы яго знойдзем, мы яго прывязём сюды. Мы не спынімся, пакуль яго кроў не насыціць нашу святую зямлю.